Maaf banget ya, Pe. Kayaknya sekarang ini kakak harus pulang karena besok kan kakak harus siap-siap upacara kamu, iya kan? Oh, kakak nginep sini aja. Sekarang kan ini rumah Aye, Kak. Kamarnya banyak, tinggal pilih. Ya, Kak Yuli nginep aja. Aduh, gimana ya, Pe ya? Kayaknya kalau artis itu kurang pantes nginep di rumah orang. Oh, gitu ya. Oh iya, Kak. Terus kapan dong Aye kursus nyanyinya? Soalnya... Sabar lu. Apa lu mau? Hah? Lu apa-apaan sih, Bang? Pakai ngeluarin pisau segala? Lah lu itu ngeluarin golok gitu lu. Kan gue udah bilang, gue kagak bakal ngejual tanah ini. Hari ini market sudah jadi. Itu tandanya proyek harus segera berjalan. Sawah sama kebun lo dijual apa enggak? Kagak bakalan gue jual tuh sawah sama tanah gue. Hah? Lu ntar ke masjid, undang ustadz. Bilang, baba lu udah mati. Ya. 1 juta rupiah per meter persegi tanah Bang Juki saya beli semuanya. Gue mimpi kali ya. Iya kali gue mimpi. Ya Allah. Betul? Hah? Betul, 1 juta. Betul ya? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bang Juki? Ya Allah, Bang Juki meninggal. Masya Allah, Bang Juki meninggal. Bang Juki! Bapak, jangan mati dulu. Jangan mati dulu. Nyak. Kenapa masjid ngumumin Bapak udah meninggal ya, Nyak? Lu tuh dari mana sih? Udah tahu Bapak mati, lu enak-enak aja main. Aduh, otakmu di mana di mana? Nyak. Giring bukannya main tapi nyariin Baba, Nyak. Lu kan denger tuh, masjidnya tuh tahu kalau Bapak tuh udah mati. Baba belum mati kok, Nyak. Pokoknya belum mati, Nyak. Lu kenapa nangis kalau lu yakin Bapak lu nggak mati, kenapa lu nangis? Kenapa? Kenapa tuh anak aneh? Ah, Bapak, jangan mati, Bapak. Nyak, udah dong, Nyak. Lu sendiri tuh doain Babanya biar Baba masuk surga. Kita nggak boleh nangis, Nyak, nggak boleh nangis. Nyak mau kehilangan Bapak. Udah tinggalin Ipe. Nyak nggak boleh nangis dong, Nyak. Si Juki meninggalnya terlalu cepat ya. Terlalu cepat gimana? Baru babak penyisihan, belum babak final. Emangnya main bola pakai penyisihan segala? Bapak, jangan mati dulu, Bapak. Aduh, anak-anak masih kecil-kecil, Bang. Tapi jangan ya, Bapak. Jangan tinggalin kita, Bang. Ini semua bakalan jadi milik gua. Asik. Jadi gue beli motor. Bapak, jangan mati dulu, Bapak. Aduh, anak-anak masih kecil-kecil, Bang. Tapi jangan ya, Bapak. Jangan tinggalin kita, Bang. Bapak. Bapak, jangan mati dulu, Bapak. Aduh, anak-anak masih kecil-kecil, Bang. Emang nggak ada? Itu sih akal-akalan Polimah aja nyari duit. Katanya kan keceburi sungai. Berarti belum pasti mati. Pokoknya kalau mayatnya belum ada, berarti belum jelas mati. Mati kok dibuat main-main. Ayo kita pulang. Ayo. Mama. Mati kok buat main-main. Dosa besar itu ya. Akal-akalan aja tuh lu jadi gimana sih? Menderita amat. Kita ini nasibnya jelek amat sih. Ma. Iya, bantuin yuk. Tolong bantu, Pak. Tolong bantu. Ya, Bang Juki. Ternyata gue selalu juga sama Polima, kasihan ya Polima ya. Kasihan ya Polima. Mbak, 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 bangun, Mbak. Mbak, jangan mati, Mbak. Mbak, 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 jangan mati, Mbak. Mbak. Nya, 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 sadar, nya. Nya, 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 sadar, nya. Nya, aduh, jangan pingsan dong, nya. Bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya tenang. Tidak perlu berduka, karena Bang Juki tidak meninggal. Bang Juki cuma pingsan, karena terkejut dengan jumlah uang yang sangat banyak yang akan diterimanya nanti. Saya kecepatan, Bang. Bang Juki adalah calon miliarder. Bang Juki sudah sepakat menjual tanah dan sawahnya. Semuanya kepada saya. Dan 5 miliar rupiah akan menjadi milik Bang Juki dan keluarga. Yeay! Makasih, Pak. Makasih ya, Pak. Makasih, Pak. Iya. Saya pamit ya. Iya, Pak. Iya. Bangun, Mbak. Jadi orang kaya kita, Mbak. Bangun, Mbak. Mbak. Bangun, Mbak. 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 Bangun, Mbak. Mbak. Bangun, Mbak. Ada kaya, Mbak. Ada kaya. Mbak, bangun, Mbak. Bangun. Ayo. Siapa yang mati? Bini gue. Aduh, bini gue mati. Lu bener-bener bini gue mati. Aduh, Ma. Umur lu kok pendek banget sih, Ma. Ah, kita kan bakalan bulan madu lagi, Ma. Makanya jangan buru-buru mati lu, Ma. Lu pada diem aja ya. Lu nggak ada sayangnya sama orang tua lu. Lihat, nya lu mati. Seneng ya ngelihat mak lu mati, ha? Seneng juga lu ngelihat babe lu jadi duda, ha? Baba, nya belum. Ah, keluar, keluar, sini, keluar, keluar, sini. Lu gak ada sayang-sayang. Mau kemana lu? Hah? Mau kemana keluar lu? Tadi Pak disuruh keluar. Emang lu pada gak ada sayang-sayang sama orang tua lu? Susah dibilanginnya. Nyak lu nih mati tau nggak? Mata lu kagak lihat apa? Hah? Mbak, nyak tuh kagak mati. Nyak cuma pingsan. Yang bener lo? Iya, Baba. Nyak cuma pingsan. Begitu tadi ngeliat Baba pulang digotong. Dia kira Bapak udah mati. Ya, gua kecelek deh. Gua malu sekarang sama orang-orang. Bini gua nggak mati. Iya, itu masih napas. Memang sampai saat ini saya telah berhasil, Pak. Tapi ada satu yang saya khawatirkan. Saya takut Bang Juki itu akan berubah pikiran kalau kita tidak cepat-cepat menyelesaikan perjanjian jual beli ini. Ya sudah, segera kita atur surat perjanjiannya, ya. Tapi Pak, Bang Juki ini minta pembayaran harus secepatnya diselesaikan tanpa tenggat waktu dan batas tempo. Ah, John, itu kan masalah gampang. Kapanpun saya siap. Yang penting tugas kamu bagaimana mengaturnya. Baik, Pak. Akan saya atur secepatnya. Oh iya, Pak. Dia minta cash. Hah? Uang sebanyak itu minta dibayar cash? Ya gitu deh, Pak. Namanya juga orang kampung. Ntar, kalau gue udah dibeliin motor, lu gue anterin ke sekolah, Pak. Kagak usah naik angkot lagi, ya. Nah, nanti gue yang nganterin lu pakai mobil, Pak. Oh, emang Bang Giring mau jadi supir angkot? Aduh, bego banget sih lu, Pak. Ih, bego gimana sih, Bang? Iya, Bang Jamin kan minta beliin motor. Gue minta beliin mobil lah. Kagak bisa begitu, Ring. Wah, seenaknya aja lo. Gue kan abang lu, gue yang lebih tua daripada lu. Abang juga yang salah, ngayalnya kerendahan. Eh, siapa yang ngayal? So tau lu. Ah, udah deh. Udah ribut aja. Apa sih yang diributin? Itu, Pak. Bang Jamin ngayalnya nanggung. Kagak, gue kagak nanggung. Gue ngayal sesuai sama kemampuan kita. Ayo juga ngayal sesuai kemampuan kita, Bang. Jawab aja lu. Alah, udah deh, diam. Gue udah ngerti. Tapi ada nggak yang ngerti kalau Baba lagi bingung cari surat-surat tanah? Hah? Nih, Pak. Kok ada di tangan lo? Anu, Pak. Ayah tahu pasti Baba lagi nyari nih surat-surat. Jadi ayah siapin buat Baba. Iya. Pintar juga lo. Kalau udah dapet duitnya, itu duit gua apain ya? Baba, beli kompor baru, Bah. Beli motor aja, Bah. Beli motor buat Jamin. Pokoknya beli motor, beli motor, beli motor ya, Bah ya. Bapak, beli parfum mahal-mahal, baju yang mahal-mahal, make up mahal-mahal, terus jalan-jalan ke mall, terus jadi artis ya, Bang. Pokoknya, Bang, nggak usah mahal-mahal. Beli motor aja dulu, katanya motor, motor. 1003, 1003, 1003. Beli motor aja, beli motor aja, Pak. Beli motor, beli motor, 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 Pak. Ayo dong, Pak, beli motor, Pak. Pak, pokoknya harus beli motor dulu, baru yang lain. Pak, pokoknya masa nggak gampang, beli motor aja dulu, Pak. Pak, ibu lagi, Pak, nak ucap udah. Apaan sih, beli udah beli motor aja dulu. Nah, ini lagi. Motor aja, Pak, beli motor, beli motor, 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 motor. Pokoknya beli motor dulu, Pak. Beli motor aja dulu, Pak. Motor, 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 beli motor aja dulu, Pak, ya. Beli motor aja dulu ya. Beli motor aja, Pak, beli motor, beli motor, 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 motor aja dulu, Pak. Motor, motor, beli motor, Pak. Ayo dong, Pak, beli motor, Pak. Pak, pokoknya harus beli motor dulu, baru yang lain, Pak. Maafin Juki, Bang. Juki terpaksa ngejual tanah ini. Pan gua udah bilang sama lu, itu tanah jangan lu jual. Kok lu jual juga sih? Berarti lu ngelawan wasiat gua, tahu? Kagak, Bak. Kagak gitu. Juki terpaksa setuju ngejual warisan Baba. Kalau nggak gitu, Juki dipaksa jinah. Baba juga kan kagak mau kalau Juki sampai jinah. Pan Baba sendiri yang bilang lebih baik kawin lagi daripada jinah. Ah, emang lu paling pinter kalau nyari alasan. Pakai ngebalikin omongan gue lagi lu. Sumpah demi Allah, Bang, Juki kagak bohong. Awas lu, jangan lupa diri kalau lagi banyak duit. Insya Allah, Bak, Juki kagak lupa diri. Tapi Baba kenapa ada di sini? Buset dah, lu kan lagi ngayal, Juki. Gimana sih lu? Iya, Juki lupa, Bak. Hah? Lagi ngelamun apa, Bang? Kagak. Gua lagi inget pesan Baba. Semoga gua kagak lupa diri. Nah, tuh abang lagi diri. Gimana sih, Bang? Iya, gue lagi diri emang. Boleh lupa diri, tapi jangan lupa beli kompor gas ya, Bang. Hah? Iya, gue inget. Ngomong aja lu. Waduh, calon bini orang kaya. Tumben berani nongol kemari. Pokok, bungkusin dia tuh beras 5 liter. Sekalian kopinya kilo, gulanya 2 kilo. Minyak tanahnya sekalian tuh. Waduh, banyak amat. Emangnya duit tanah udah diterima ya, Pok? Belum. Bentar lagi juga ayah terima. Cepetan bungkusin yang tadi ayah sebutin. Lunasin dulu utang yang lame, baru belanja lagi. Kalau duitnya entar, bungkusnya juga entar. Aduh, lu gak percayaan amat sih sama gue. Awas lo ya, kalau gue udah terima duitnya, gue borong nih sak warung. Warung-warungnya gue beli. Pak, tunggu, Pak. Apa? Lu mau minta minta maaf sama Aye? Lah kagak. Itu plastik isi camilan jangan dibawa pulang. Ye, baru aja mau jadi orang kaya, udah begitu. Apalagi udah jadi orang kaya beneran. Masya Allah, ini perempuan foto-foto amat ya. Astagfirullahaladzim. Selamat siang, Pak. Iya. Maaf, Pak, mengganggu. Oh, enggak. Silakan duduk nih. Oh, iya, terima Ayo duduk deh. kasih. Iya. Kami dari perusahaan asuransi, Pak, ingin menawarkan tabungan atau deposito berjangka kepada Bapak. Bunganya cukup memuaskan loh, Pak. Saya nggak perlu asuransi, tapi... Selamat siang, Bu. Kenapa dimundurin kursinya? Enggak, ini gue cuman ngerasain nih kursi kayaknya dirinya nggak pas tuh. Iya benar. Bapak ini belum jadi orang kaya. Udah berarti macem-macem lagi. Satu bini nggak cukup apa? Cukup sih, cuma. Cuma apa? Aduh, mas sakit malu. Neng, lu masih suka sama aki-aki bawa tanah kayak gini? Hah? Enggak, Bu. Enggak kok, Bu. Yaudah, kalau nggak pulang sana cepet. Udah jalan dulu. Mari, Bu. Mari, Bu. Misi, Pak. Iya. Aduh, Mama, lepasin dong, sakit tuh. Orang gua belum ngapa-ngapain juga. Keburu ketahuan kan? Udah, lepas. Aduh, Ma, sakit tuh. Masuk nggak lu? Malu tuh. Brengsek banget gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika engkau meridhoi ya Allah, berikanlah petunjukmu. Amin. Jika hamba memiliki harta dari penjualan tanah kami, jadikanlah itu berkah ya Allah. Amin. Berikan kami kekuatan dalam menerima harta dan nikmat darimu. Amin. Jadikanlah harta kami sebagai sesuatu yang bermanfaat bagi kami dan juga orang lain. Jadikanlah nikmatmu ini sebagai pengingat agar kami selalu bersyukur. Amin. Amin. Jauhkan dari sifat sombong dan lupa diri. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Aduh, mau kemana ya? Mau ke rumah Jamin, Bon. No, orang-orang juga pada mau ke sono. Iya, kita mau lihat pembayaran. Sekaligus gue pengen tahu gimana sih bentuk dari 5 miliar itu. Ya jelas-jelas kertas semua lah. Masa daun? Ya nggak, Bon? Ya iyalah. Ah, masa? Kebun Bapak Juki dibayar pakai kertas? Yang bener aja loh. Emang duit dari apaan sih? Kertas. Nah, sama kan? Ya nggak, Bon? Iyalah. Iya. Berarti Bapak Juki dikasih mentahnya aja kan, ya kan? Iya. Bon, ternyata si Kosim benar-benar bego ya. Iya, Jik. Iya. Maksud kedatangan Pak Sabda dan Ibu Sabda ke sini untuk melakukan pembayaran dan juga penandatanganan perjanjian jual beli kita. Perjanjian apa lagi sih? Ini. Emang bisa baca? Boro-boro gue bisa baca. Surat itu surat perjanjian jual beli antara Bang Juki dengan Pak Sabda, antara penjual dengan pembeli. Oh. Ngerti Bang Juki? Enggak tuh. Bang, yang kalung itu duit semua, Bang. Motor. Duit gue banyak sekarang. Bisa beli motor. Baik, kalau begitu untuk kita mempersingkat waktu, langsung saja ke acara inti, yaitu penandatanganan perjanjian jual beli antara Bapak Marjuki bin Haji Munir dengan Bapak Sabda Sadewa. Tepuk tangan semua. Dimulai dari Bapak Sabda Sadewa, silakan Pak. Selanjutnya, Pak Marzuki. Silakan Pak. Gue nggak bisa tanda tangan. Ini aja nih. Baba lu kampung banget kagak bisa tanda tangan. Ih, baba lu juga bukan. Nah nih, kakak di sini dulu satu. Satu lagi di sini. Iya. Ya. Masya Allah, duit kok segitu banyak. Kita bakalan jadi orang kaya. Jadi orang kaya? Itu kan bukan duit lo. Bentar lagi. Bentar lagi gimana? Motor. Ini mah dealernya juga kita yang beli, Mbak ya. Norak banget tuh, Nya, motor, sadarnya. motor mulu. Ah, Nya. itu salah. Nya. Ini lagi perempuan. Nya, sadarnya. Oh, bukan bantuin ngitung, ngipas-ngipas pakai duit. Tahu banget. Bah, lebih wangi dari parfum. Itu udah. Lu berapa sih tadi? Sadar ya, Pok ya. Mbak, ini udah siuman, Mbak. Iya, bantuin, tapi lu jangan bantuin. Ini dibantuin. Karena Polima sekarang udah sadar, saya permisi dulu ya. Takut ditinggal suami saya. Banyak dah pokoknya, Mbak. Ibu, Uang jajan besok ya, Mbak. Bininya Mau jajan Pak kayak mau Sabda. apa lu, terserah. Iya, betul. Kenapa, Bu? Kita temenan aja yuk. Bentar lagi kan Aye jadi bini orang kaya. Emangnya Polima mau nikah sama pengusaha ya? Iya. Ternyata orang kaya ada yang bego juga ya. Bu, sebentar lagi kan Aye bakalan jadi bini orang kaya. Lagian kalau Aye kawin, Bang Juki mau dikemanain? Ntaran aja deh pulangnya. Saya ke depan sebentar ya, Bu ya. Saya harus ketemu suami saya sebentar aja. Nanti aja ya. Bentar aja, Ibu. Nanti saya balik lagi ke sini kok ya. Sebentar ya, Bu ya. Ya, sesama orang kaya, tega-teganya ninggalin. Ya. Papa, rumah kita yang di Jalan Mangkudu itu jadi dijual nggak sih? Memangnya ada yang mau beli? Hah? Ada, justru makanya saya tanya Papa. Pokoknya urusan rumah itu Papa serahin sama Mama, ya. Oke. Jangan lupa, Pak. Berarti jatah saya 2,5% dong, Pak. Maaf ya, John. Kali ini kamu tidak punya andil apa-apa, oke? Maaf, Pak. Namanya rekan bisnis, apa tidak seterusnya akan berlaku seperti itu, Pak? Pa, Mama tinggal di sini aja, biar Mama beresin semua urusan di sini ya. Oke, hati-hati, Mama ya. Iya. Udah, Papa. Buka, Pak. Buka, Pak. Sabar, sabar. Kita juga pasti kebagian, ah. Duit ini bukan duit kita semua, tahu nggak? Habis duit siapa, Pak? Ya duit anak yatim piatu sama fakir miskin, lu tahu nggak? Tapi Aye kagak lihat ada anak yatim datang ke sini naruh duit di sini. Bapak bohong ye. Aduh, demi Allah gua kagak bohong. Duit ini titipan dari Allah. Nah, makanya kita kudu ngasih zakat harta sama yang berhak. Dalam duit ini ada yang punya hak, anak yatim piatu, fakir miskin. Nah, kalau udah itu kelar, udah deh gue bagian sama lu pada semua. Terserah mau dipakai apa kek. Mantep, Mbak, mantep. Baba nih bener banget. Waduh, kalau semua orang pikirannya kayak Baba, negara ini nggak bakalan susah dah. Bukan gue yang mantep, tapi bukan juga gue yang paling bener. Ajaran agamanya yang paling benar, toh gitu maksudnya. Iya. Mbak, lihat tuh muka apa lihat lagi nih. Ntar dulu, ntar lu pingsan lagi. Kagak. Tapi lu udah pernah lihat kan ya? Tuh. Nya. Lima. Jangan pingsan dulu. Kan kalung aku belum dibuka nih. Ya, ilah. Kasih ya, Pak. Cintaku karena kamu cinta, aku rasa, ku merasa ada yang terbaik dari cinta ku dapatkan hanya padamu. Cintaku hanya kamu cinta yang tulus ingin ku cintai, yang terbaik dari cinta ku dapatkan hanya padamu. Cintaku karena kamu cinta, aku rasa, aku merasa ada. Udah ya segini aja, kan tadi cuma mau dengerin lagu saya. Jadi lagunya segini aja, besok-besok kita sambung lagi ya. Aduh, suara empok cakep banget dah. Pas banget sama selera aye. Aduh Ipe, jangan panggil saya empok dong. Kesannya nggak berkelas gitu, agak-agak kampungan. Jadinya manggilnya apa dong, Pok? Enakan Cece apa Uwa? Kakak aja deh ya. Oke deh Kakak Yulia. Kak Yulia punya grup dangdut nggak? Oh, grup dangdut. Gini aja deh, kalau itu soal gampang. Kalau memangnya Ipe butuh grup dangdut, kakak bisa usahain secepatnya. Emang kapan sih acaranya? Acaranya besok, Kak. Ya kayaknya. Iya, besok aja. Besok? Wah, kalau besok bayarannya itu lebih mahal. Karena saya kan harus ngebatalin undangan yang lain. Gak enak loh udah janji. Tapi kalau bayarannya lebih gede sih boleh-boleh aja. Kalau soal bayaran mah kagak usah khawatir. Yang penting Kak, acara selamatan di rumah Aye ini ada dangdutannya. Sekalian, Aye pengen diajarin nyanyi dangdut sama Kak Yulia. Kak Yulia mau kan ngajarin Aye nyanyi dangdut? Oh, jadi Ipe mau jadi penyanyi dangdut terkenal kayak kakak? Iya, Kak. Nya, jadi kakak kapan kita pulang yuk, Nya. Kasian Baba ditinggalin dari siang. Gimana ya, Cuma kita kan di sini. Sebenarnya jadwal nyanyi kakak tuh padat banget. Ini gara-gara bapak gua nih, kelamaan bagi duitnya. Kan lu bisa beli motor besok, Min. Jamin maunya sekarang, bukan besok. Lu maunya kan sekarang ya, Min ya, bukan besok. Iya, gua sih pengennya sekarang. Ya udah, kalau belinya besok buat gua aja. Gua besok juga nggak apa-apa, yang penting gua punya motor. Hei, siapa yang mau beliin lu? Ada nggak ya dealer yang buka malam-malam? Ada, Min, ada. Yang bener lu, Sim. Di mana, Sim? Emang ada, Sim? Dealer motor yang buka malam? Ada. Dealer nasi uduk, you know? Ya, makan mulu pikiran lu. Aduh, lu cepet-cepet. Mau nasi uduk marah. Pada pergi kemana sih ini orang? Sampai hari gini belum pada pulang juga. Aduh. Tunggu dulu, Bon. Apalagi sih, Cik? Ini kan kamarnya si Jamin. Gua cek dulu, ada apa enggak dia di kamarnya. Terserah lu dah. Min, Jamin, lu ada di kamar, Min? Jangan begitu. Sama aja lu mau ketangkep hansip. Emang gua salah? Bukannya salah, begitu mah beko. Siapa di luar? Ayo kabur. Sebagai Awas lu ya. Kayaknya tadi ada suara orang, tapi kagak ada. Apa begini perasaan orang kaya? Bawaannya curiga melulu. Miskin pusing, udah kaya malah pada ditinggalin sama anak bini. Hidup jadi khawatir melulu bawaannya. Pusing dah gua. Ah. Maaf banget ya, Pe. Kayaknya sekarang ini kakak harus pulang. Karena besok kan kakak harus siap-siap buat acara kamu. Iya kan? Oh, kakak nginep sini aja. Sekarang kan ini rumah Aye, Kak. Kamarnya banyak, tinggal pilih. Ya, Kak Yuli nginep aja. Aduh, gimana ya, Pe ya? Kayaknya kalau artis itu kurang pantes nginep di rumah orang. Oh, gitu ya. Oh iya, Kak. Terus kapan dong Aye kursus nyanyinya? Soalnya nih, Kak, sebelum Aye kursus, Aye kudu bikin persiapan dulu, Kak. Aye kudu belanja baju. Aye kagak punya tuh, Kak, baju-baju yang begini-begini yang kayak artis begini nih, Kak. Aye kagak punya. Belum Aye beli make up, belum aksesoris, belum beli persiapan-persiapan lainnya, Kak. Aye kudu sempurna. Secara sekarang Aye banyak duit ya, Kak ya. Pokoknya Ipeh tenang aja, kakak Yulia akan datang secepatnya. Tapi nanti kalau nyanyi jangan nyerocos gitu, jangan merepet. Nanti artikulasinya nggak jelas loh. Hehehe, gampang Kak, bisa diatur. Ya udah Ipeh, kakak pulang dulu ya. Iya deh Kak. Kak, mobilnya mana? Biasanya kalau artis kan mobilnya cakep-cakep. Kakak parkirnya agak jauhan tuh di sana. Jadi Ipe nganterin sampai sini aja. Nanti kamu capek jalan sampai sana jauh loh. Besok nggak fit ya. Iya Kak, ya, Kak. Kakak pulang ya. Iya Kakak, hati-hati. Dah. Cakep banget dah. Sip dah pokoknya. Oke. Gue yakin di sini Bang Juki simpen duitnya. Yaudah Bon, kalau gitu bawa aja sekalian sama lemarinya. Hah? Iya, tapi yang gotong lo sendirian ya. Ya, mana kuat Bon. Lagian juga kalau gua ketahuan kan kagak bisa lari kenceng. Nah, itu lo tahu. Iya ya. Rumah gue sepi amat sih. Buset, udah pada kagak ada. Bini gue setia juga ya. Semuanya udah disiapin. Pas banget airnya. Ya, sendoknya mana? Gue ngaduk pakai apa dong? Hah, banyak juga ya. Lagi ke dapur, kesempatan kita buat kabur. Waduh, dapur udah pada kosong. Orangnya pada kemana sih? Nah, pakai ini aja deh. Gambar rumah gede. Aduh, tulisan apa lagi sih ini? Gua kagak bisa baca juga. Pakai ninggalin surat lagi. Siapa yang bisa baca nih ya? Hah? Siapa yang dalam tuh? Hah? Kaki siapa tuh? Haha, kebetulan. Keluar lu. Lu kok ketakutan gitu kayak maling? Bisa baca kagak? Ditanya diam aja. Bisa baca kagak? Bisa, Bang. Bisa, Bang. Bacain. Dengan hormat, Bang Juki. Sekarang ayah di rumah baru. Maafin ayah, Bang. Tadi ayah ambil duitnya buat bayar rumah. Beli rumah? Pantesan karung gua rada kempes dikit. Terus apaan tuh? Bocah-bocah juga di sini. Kalau abang mau datang, alamatnya Jalan Mengkudu, sebelah lor lapangan bola. Deket masjid, samping warung rokok. Oh. Iya. Gue udah tahu tempatnya. Udah tahu tempatnya. Duh, makasih ya. Bantuin gue loh. Sini suratnya. Makasih, Bang. Makasih, Bang. Iya. Siapa tuh? Kok pada ketakutan? Hah? Jangan-jangan maling tuh orang. Waduh, gue kasih duit lagi. Gimana ya? Maling, iya maling kayaknya. Bu Ira, terima kasih banyak ya. Dari kemarin nemenin kita terus. Nggak apa-apa, saya seneng kok. Kenapa nggak beli kompor gas aja sih, Pok? Ah, nggak ngerti pakai ini. Ntar saya ajarin, gampang kok. Ribet, susah. Awas, hati-hati. Iya. Aduh. Astagfirullah. Rumah segede ini yang dibeli si Lima. Astagfirullahaladzim, Pak. Lu kayak layangan singit, Pak. Bapak. Gimana Babe, Pak? Keren kan, Bang? Kayak penyanyi dangdut. Kalau penyanyi dangdutnya sih udah keren. Tapi itu kayak layangan singitnya tuh yang ancur. Masya Allah. Lima, lu lagi apa-apaan sih dadanan kayak begitu? Ini kan gaya modern, Bang. Iya kan, Ibu Irawati? Wah, kalau urusan keluarga saya nggak ikutan ya. Lu tuh kudunya pada ngaca. Pantes nggak dandan kayak begitu? Hah? Yang satu udah kayak ondel-ondel, yang satu lagi kayak badut ancur, tau nggak? Abang aja yang norak kampungan. Ini kan gaya artis, Mbak. Gaya artis pala lu bejat. Ngapa lu kagak ke sekolah? Sekolah bentaran aja. Ayo dikit absen sama Bang Giri. Astagfirullahaladzim, tuh anak. Sebentar lagi Abang bakal ngerti kalau ini gaya artis. Abang baru sadar kan kalau istri abang ini sebenarnya cantik. Ingat Lima, istighfar, sebut nama Allah. Kalau lu udah pada kesurupan, ingat istighfar. Baba, Ipe nggak kesurupan. Kalau artis emang begini gayanya. Udah, gue pusing liatin lu pada. Abang, mau kemana abang? Tinggal di sini aja. Ini juga kan rumah abang juga. Kagak sanggup gue tinggal di sini. Kalau lu pada begitu.